Inkulu indaba yokuzalwa kukaJesu. The birth of Jesus is such a great story. Iyona ndaba yokuqala kwevangeli lenkosi yethu lishunyayelwa emhlabeni. It is the beginning of the gospel, the good news that was to be preached throughout the world. Ngabe singenawo usuku elokufa kwenkosi uma kade engazalwanga. We would not be able to celebrate his death or Easter Lingekho iphasika. if we cannot celebrate his birth. Bekungekho nosuku lokuvuka kwakhe. There would be no resurrection. Futhi bekungekho usuku lwePentecost. And no Pentecost without his birth. Nokwenyuka kuye ezulwini. And his ascension into heaven. Kusho ukuthi lolu suku usuku olukhulu olungazekeki aluchazeki. So this day is such a great day. It is something that one fails to describe. Kuqale ngokuzalwa kukaJesu isikhathi ezelwe ngaso. Starting with the very era, the time in which he was born. eRoma bekubusa uKesari Augustu. In Rome, it was Caesar Augustus ruling. Ngesikhathi sakhe wanquma ukuthi kubalwe umhlaba wonke. And during his era, he decided to have a census or a poll of the whole world. Iyamangalisa le ndaba. That is astonishing. Ukuthi eRoma bekubusa uKesari Augustu. That in Rome, it should be Caesar Augustus who was ruling. Yena ubebusa umhlaba wonke jikelele. For he ruled the whole known world. Yena ubengumhedeni wabahedeni. He was a raw heathen. Ubengazi lutho ngoMesiya, engazi lutho ngokuzalwa kukaJesu nangezwi likaNkuluNkulu. He knew nothing about the Messiah and the coming birth of Jesus. Kwisimanga esikhulu leso ukuthi le enzansi eRoma uKesari ashaya umthetho ukuthi kubalwe usuku lonke izwe lonke. That in itself is a marvel that so far away in Rome, Caesar Augustus decides to have a registration of everybody. Kusho ukuthi lo mntwana omncane njengokuba sabona umphakathi la bephethe umntwana omncane ophethe umhlaba wonke obusa umhlaba wonke. For this little child, as we saw with the Umpagati young men singing and having that baby Jesus, he who is the ruler of the whole world, Athinte uKesari eRoma should touch ukuthi abale izwe lonke. Caesar Augustus in Rome to hold this registration. Ngoba abaprofeti bebeprofetile ukuthi umsindisi uMesiya umkhululi uzozalelwa eBethlehem. For the prophets had prophesied that Jesus, this Savior, the one who is the Redeemer, should be born in Bethlehem. Kufanele ukuthi uMaria oyintombi nto. Amzale eBethlehem. It had to be that Mary, who was this pure virgin, should give birth in Bethlehem. Kanti bale eGalile eNazaretha. And they, remember, were in Nazareth. Kusho ukuthi uma uNkulunkulu engamthintanga uKesari eRoma bekuzokwenzeka iphutha elikhulu ukuthi uJesu azalwe eGalile, bekuzothiwa abaprofiti baprofeta manga nezwi lenkosi izwi lamanga. If God had not moved Caesar Augustus in Rome to hold this registration, then all the prophets would have been wrong and the word of God would have been said of it that it is full of lies because he was born in Galilee. ERoma bekhona inqaba kaKesari. In Rome, Caesar had his palace. Lakhiwe ngegolide nesiliva, lakhiwe ngendlela ephambili. It was built in the most beautiful way, gold and silver, there was so much. Kodwa bamangala ngolunye usuku uKesari ehlele ofisini lakhe. But they were, Wathi, "Lethani incwadi zami." Bayiletha, wabhala phansi, wakhipha umthetho, washaya umthetho ukuthi umhlaba wonke ubalwe. And the people there were amazed when one day Caesar, in his office, wrote down this decree: the whole world must be registered. Akazi lutho ngoJesu. Akazi lutho ngokuzalwa kwakhe, kodwa uNkulunkulu uyamqhuba ukuba ashaye lo mthetho. He knew nothing about Jesus and about his birth, but God moved him to write down this edict. Akazi lutho ngeBhayibheli. Knew nothing of the Bible. Ngiyabona uNkulunkulu umkhulu kangakanani nalomntwana ungakanani ukuthi uphethe umhlaba wonke ngesandla sakhe, ngisho uKesari eRoma. Do you see how great God is and how great this child is, that he could, and shows us that if he could move Caesar in Rome, he has the whole world in his hands. Kube sona leso sikhathi sokuzalwa kukaJesu. At the very time. Kube yona leyo nyanga. Kube lona lelo hora elifaneleyo ukuba uMaria ayiswe le eBethlehem. During this era, this month, this day, this very moment where Mary should be in Bethlehem to give birth. Umuntu wasemhlabeni ubezosola ukuthi hey, wasihlupha uKesari eshayela imithetho engasile, nangu uMaria emuhle, sekunzima, sekuseduze ukuthi azalwe umntwana. Other people could have moaned and complained at the injustice of it all, that Mary, in her late pregnancy, about to give birth, should have to undergo this movement. Asuke khona eNazarethe aqonde le eRoma. And travel all the way from Nazareth to Bethlehem. Akekho umakoti ongasuke enze into enjalo. No wife would be expected to undergo such an experience. Ayikho ndoda No husband. eyathi umkayo akahamba athathe uhambo olude kangaka esenzima. No husband would have wanted his wife to undergo such a difficult experience and a difficult journey. Kodwa bona abatelanga, abalwanga noKesari, bawuthobela lo mthetho. But they did not fight. Mary and Joseph did not fight and rebel, but rather they bowed to the law. Kanti ngokwenze njalo kuyofezeka lokho okushiwo ngabaprofeti. And through that, exactly the fulfillment of those prophecies made by the prophets would happen. Ngisho umprofeti uMika waprofeta ngalomntwana ukuthi wena Bethlehem awuncane phakathi kwemizi kwamadilopho ayinkulungwane yakwaJuda ngoba kuzalelwe kuwe oyinkosi. Even Micah prophesied, "You are Bethlehem, though you are small, you are not little, for the king will be born in you." uMose uJosepha wathatha umkakhe baqonda khona le eBethlehem. And so Joseph took his wife and headed for Bethlehem. Ake nibuke ukuthi uNkulunkulu umkhulu kangakanani kalenzi iphutha uma kungathiwa uKesara kawenzanga lo mthetho onzima ngabe iBhayibheli linamanga ukuthi uzozalelwa eBethlehem ubezozalelwa eNazaretha. Just look at the awesome sovereign power of God to have moved this pagan king, to have made this decree. Otherwise, if he had not done that, he would have been born in Nazareth. Uma sebefika elokhuzeni eBethlehem, When they got to Bethlehem, bantula indawo. No room was found for them. Ngabe kugcwele yonke indawo ingekho nendawo encane nje lapho bengahlala khona? Surely, not even a room for them, Kodwa bantula indawo but they were denied space ngoba bebembona uMaria esemzimeni but ayi asithandi ukuthi ahlale kulihotela lethu ngoba kwangathi sekuseduze ukuthi azalelwe umntwana. They must have recognized that Mary was in her late term and they didn't want this birth to happen in their hotel. uMaria ufike noNkulunkulu qobo lwakhe. Mary came with God, God Himself. Kodwa nokho bantula indawo. Nevertheless, they were denied space. Izwe alimukeli. The world did not accept him Ngokuqhamuka kwakhe. In his coming. Indaba edabukisayo leyo. What a sad matter that is. Baze bathola indawo esibayeni senkomo. Until they found a spot in the cowshed, the animal Kodwa place. kuthiwa leso sibaya besingafani nebaya zethu. Now that Bekumhume phansi kube ngathi umgodi wehlela khona phansi. Now, that cattle shed or that animal place was not like we have it, but rather would have been underground, like a cave underground. Baya khona. That's where they went. Uma sebekhona, And there, kwafika isikhathi sokuthi the abelethe. time came for her to give birth. Bukani ke ngishilo ngalezi zinsuku ukuthi uMaria ubesemusha. I've said these days that Mary was very young. Akekho umbelethisi. There was no midwife, Akekho udokotela. No doctor, Akekho uzomsiza ekubeletheni. No one to help her give birth. Uyedwa le noJosepha. She's alone with her husband, Joseph. Kodwa uNkulunkulu benabo. But God was with them. Wazalwa umntwana. And so the child was born. Akana umbhede. No bed, Akana inqola. There was no chariot, Ngoba namhlanje no uma pram. kuzalwa ingane kufunwa ama-prams, kufunwa iy'nqola lezi zengane ey'ncane. There was no pram because usually if a child is born now, the parents have already bought the pram. Alikho awukho nomatrasi. There was no mattress. Bazalelwa, uJesu wazalelwa emkhombeni wenkomo, kungekho umatrasi, kubekwe utshani. So Jesus was born in the manger of these animals where there was straw. Akukaze kwenzeke into emhlabeni enkulu njengalokho kwenzeka ngokuzalwa kukaJesu. No event had ever taken place as important as the birth of Jesus. uJesu ube uNkulunkulu uqobo lwakhe, wehle esihlalweni sakhe sasezulwini, wangena kuMaria. Jesus, being God himself, leaving his throne in heaven and coming in to Mary, Ezoba inyama become flesh efana nenyama yethu. As we are, human as we are. Eza khona lapha. Coming into this situation. Uma esezelwe, When he was born, abelusi bebephandle belusi izimvu. There were shepherds outside on the hills shepherding their sheep. Ngoba indawo yakhona iyashisa, nasebusuku ungahlala ulale pha endle. The area there is a hot area and you can sleep outside. Bebehlola umhlambi wezimvu. And they were looking after these sheep. Khona lapho bengalindelanga, kwafika ingelozi enkulu, ingelozi yenkosi yehla ezulwini. While looking after this flock of sheep, suddenly there was the chief angel coming down from heaven. Niyazi ukuthi eTestamenteni elidala uma kukhulunywa ngengelozi yenkosi kukhulunywa ngoJesu. Do you know that in the Old Testament, if it says that the important angel or the angel of the Lord, it refers to Jesus? Kodwa eTestamenteni elidala akunjalo. But in the New Testament, it is not so. Kusho ukuthi bekuyingelozi enkulu, asazi ukuthi bekubani, noma uMikaeli noma uGabrieli, asazi, kodwa ingelozi yenkosi yehla ezulwini. A very important angel, whether it was Michael or Gabriel, well, this angel of the Lord came and suddenly was there among the shepherds. UNkulunkulu kasivezeli ukuthi bekubani. God doesn't tell us exactly who, Kodwa lweza but the angel nokuqaba olukhulu lwezingelozi, amabandla amaningi. Came with hosts of heaven, of angels. Uma ufunda ngesiGiliki uzothola ukuthi ubehla nezingelozi eziningi ezingamasosha. And in the Greek, it means that he came with multitudes of angels of the military type, soldiers. Bekwamasosha Soldiers ayehla ezulwini. Coming down from heaven. Izona ezafika zilandela lengelozi enkulu. And they were the ones who then accompanied the angel of the Lord, this important angel. Kaningi eBhayibhelini uma qhamuka ingelozi ubuso bayo kufana nonyazi. Often in the Bible, it refers to an angel as having a face like that of lightning, Ingubo yakhe clothing, ikhanye. Radiant. Khumbula lapho uJesu evuka kwabafileyo amasosha kaKesari amasosha ngokuvuka kwakhe hayi uKesari khona eJerusalema. Remember when Jesus arose at his resurrection, there were soldiers there too. O Maria bethu bani ozosiginqela itshe? And Mary and them said, "Who will roll the stone for us?" Kanti uma sebefika itshe seliginqikile selile. And when they got there, the stone had already been rolled away. Itshe belikhulu abanye bathi cisho laba namatana 3 noma amatana 3 nohafu. A very big stone had been rolled away. Some estimate it could have been 3 or 3.5 tons. Laginqa khona le. Was rolled and pushed away. Phezu kwayo bekuhleli ingelosi. On top of which was an angel. Ingubo yayo ibikhanya ubuso bakhe kukhanye njengonyazi. His clothing was radiant. His face was like that of lightning. Lamasosha And the soldiers on duty awe phansi fell prostrate, cisho aquleka almost fainting. Aphelelwa amandla. All strength left them. Nalengelosi And that angel, kuthiwa ibikhanya kwaze kukhanya nxa zonke he kube shone ngathi kusemini. In such a way that there was light all around, like it was daybreak, daytime. Bekufanele ukuthi bashaywe uvalo. And so the soldiers should have been afraid. Kukhanye ngaphezu kokukhanya kwasemini. This light, brighter than daytime. Ingelosi iza nababandla namabandla ngesiJalimani kuthiwa mit den Heerscharen, ein Heer, an army. In German, So he came down with armies, the heavenly armies. Among the shepherds. Futhi alisho ukuthi bebecula. It does not say that they sang. Bebekhuluma. It says that they said or they spoke. Kazi ukuthi bekuzwakala kanjani. What must it have sounded like? Lolu uqabo olukhulu lwamasosha bekhuluma This host ngezwi elodwa. of heaven, soldiers from heaven, speaking with one voice. Lengelozi enkulu ke And this chief angel yathi ningesabi said to them, "Do not fear, ngoba nginibikela indaba emnandi. for I bring to you good news. Ngeke ibe kini kuphela kodwa umhlaba wonke jikelele. Not just for you, but for the whole world. Ngoba nizalelwe namhlanje For unto you is born today bekuNkulunkulu uqobo lwakhe uImmanuel. It was God, Emmanuel, uMesiya. The Messiah. Futhi bekumkhululi noMesiya, the Redeemer, umsindisi, the Savior, bese inkosi, and the King, inkosi yamakhosi, the King of Kings, ebusa umhlaba wonke jikelele. Who rules the whole world Ngayo lengane encane. Through this little baby. Kuthiwa izalelwe eBethlehem. And so it was said he will be born in Bethlehem. Akube udumo kuNkulunkulu. Born in Bethlehem, all glory to God and all honor to him, Ukuthula emhlabeni and peace on earth nakubantu bonke abathokozelwa uNkulunkulu. And goodwill among all people. Amagama amathathu Three words yalomntwana. About this child. Uma ingelosi sikhulumile, When the angel had spoken, ayikho indaba, ayikho intshumayelo eyake yabakhona emhlabeni esemqoka, enamandla, enkulu njengale ntshumayelo eyayishunyayelwa leyo ngelosi. No sermon has ever been preached as powerful, as important as this sermon spoken by this angel, Ethi uzalelwe eBethlehem, saying, "Unto you is born in Bethlehem," nizombona and you will see him, you'll recognize him, emkhombeni wenkomo because he is in a manger, esongiwe wrapped ngengubo. In swaddling clothes. Zabuya zahamba ingelosi. Then the angels ahamba disappeared. Amasosha asezulwini. The heavenly soldiers then disappeared. Asazi, ngibona ngathi khona eduze nje nathi sofinyelela khona sibone lolo quqaba lwezingelozi lamasosha asezulwini. I don't know, maybe we are all soon to see that host of heaven, of heavenly soldiers. Cabangani ukuthi kuyoba njani. Think of how it will be. Kodwa kushiwo ukuthi bazokhuluma njalo njalo. Esambulweni kuthiwa bayocula, kuzoba khona amahapu. They will not speak forever, for it says in Revelations they will sing and they have harps. Cabangani ukuthi kuzozwakala kunhloboni uma sesifikile kuleyo ndawo. Ubusisiwe umuntu osephumelele esele ngeke abuye aqalaze emuva abheke emhlabeni, uzobona lokho okungachazeki, Think okungazekeki. Of what the heavenly strain of music will be. Anyone who reaches there will not long to go back, for what he witnesses is indescribable. Amabandla amaningi, Many hosts, amasosha ezingelosi many soldiers of angels ezehla ziyobonisa imanga esenzekile, ziyobika leso simanga. eBethlehem. They had come to testify of this marvel which had happened in Bethlehem. IBhayibheli liyasho ukuthi nezingelozi zilangazelela zifisa ukubona imfihlakalo yendodana yomuntu ezemhlabeni eyosisindisa eyosikhulula eyobusa asuke avale isihogo avule izulu kulabo abamthokozelayo kulabo abamamukelayo. Just think of what it will be when these heavenly angels announce this. These are the angels who announce the one who has come to close hell and to open heaven for those in whom he is well pleased. Ngacabanga ekuseni ukuthi kufanele ukuthi kube khona isihogo I thought this morning there should be a hell ngoba uma sekuvela indaba enkulu kangaka uNkulunkulu uqobo lwakhe ehle ezulwini azoza la emhlabeni azoba ingane ngenxa yakho ngenxa yami ukuthi asindise uma sintula indawo uma sithi asimfuni uma simelana naye uma sinomoya kaHerode ukuthi akabulawe kufanele ukuthi kube khona isihogo. For if this, the greatest news ever told, should be denied and rejected, this good news, and you put it to one side like those who denied him space in Bethlehem or who wanted to kill him like Herod, no wonder there should be a hell. Le ndaba ibifanele ukuthi ithokozelwe noma ubani ukuthi thina bantu bomhlaba thina sizoni esingcolile kwehla uNkulunkulu ukuba asikhulule asindise bese ke singabi nandaba naye simncishe indawo sintule indawo bekufanele ukuthi silahlwe ingunaphakade. This should bring the greatest joy to every human being that he has come to set us free, we filthy sinners. And yet, if we deny him space and we refuse that message, no wonder there is a hell. Kufanele ukuthi abantu balahlwe esihogweni uma bedidelela insindiso engaka. If we neglect so great a salvation, no wonder there is a hell. Izingelozi amasosha aphindele ezulwini. The angels return to heaven. Bukani ke abelusi manje. Now look at the shepherds. Bathi madoda They said, Now, men, asihambe ngokushesha siye eBethlehem siyobuka lesi simanga esenzeke khona. They said, Men, let us make haste and go immediately to Bethlehem to see this marvel which has been told us. Hayi bebengafani nabapristi abakhulu nabafarisi eJerusalem lapho Herodi ethi uKristu uzozalelwaphi bathi uzozalelwa khona eBethlehem ngoba iBhayibheli lisho njalo. Bayalazi iqiniso kodwa akekho noyedwa kubona oya khona. Into edabukisayo leyo. The shepherds were not like the priests and the Pharisees in Jerusalem who knew exactly what was going to happen, that the Messiah should be born in Bethlehem, but not one of them made the trip to go to Bethlehem. Kuyinto edabukisayo ukuthi amakholwa alazi iqiniso ngekhanda kodwa bona abatholakali bekuleyo ndawo eyayishiwo uJesu eyayishiwo imbhalo. How sad when you find Christians who know the truth, they know the scriptures, but you don't find them in the will of God, in the place where they're told to be by the scriptures. Futhi lapha ezelwe uJesu iningi lamakholwa bebelazi iqiniso ukuthi uKristu uzozalelwaphi ake kodwa kubathinti akekho noyedwa oya khona le ndaba ayishisi enhlizweni yabo. Nearly all the religious people knew about where he was to be born, but it did not reach their hearts. Noma bengakwazanga ukuthi uzozalelwaphi kodwa bakuzwa ngababhali. Even though some of them may not have known for themselves, but they will have heard from the scribes. Kodwa akekho thintekayo. None is, Akekho shoyo ukuthi asiye khona ngasho kulezi zinsuku bafana nebhodi lemigwaqo elikhombayo ukuthi eThekwini none of them, eMgungundlovu ethawini kodwa akekho thatha isinyathelo aye khona. Is moved to go and see for themselves. They are like, as I used recently, the example of a road sign. The road sign points correctly in the right direction, maybe to Durban or Pietermaritzburg, but the road sign never goes itself. Kusuke kume nje la kumi khona. It stands fixed. Iqiniso lelo kuzokubhalwa ukuthi namakhilomitha amangaki noma amayili amamayili anga ubuningi bawo kuyinto engakanani kodwa noma bekhuluma iqiniso abatholakali bekhona. It is dead accurate, exactly how many miles or kilometers to get to that place, but it is not moved. Akwenele ukuthi ulazi iqiniso ngekhanda. Knowing the truth is not enough. Kufanele ukuthi wena utholakale ukukho. The knowledge of it is not enough. You must be found in it. Ngikhumbula omunye umhlangano owenziwa komunye umhlaba ngebandla elithize. I think of a certain meeting in a certain church in another country. Bekuzokhulunywa ngobungcwele. They were to speak about holiness. Uma sebekulowo mhlangano wobungcwele During that meeting about holiness, cisho baphikisana kwaze kwavutha kwashiswa bathanda ukuxabana nokushayana ngamakhanda bazi ukuthi uJehova uthi anobangcwele kodwa bayaphikisana. A fierce argument broke out. They were almost hitting each other, arguing about holiness, even though the Bible says, "Be perfect as God is perfect." And holy. Holy. Like he is holy. Kuyinto edabukisayo leyo ukuthi amaKristu asuka aqonda indaba kodwa abayiphili leyo nto ubathola bekwenye indawo. How tragic when Christians know all about it, but they're not found there, they're found elsewhere. UJesu wathi kubafundi bakhe emva kokuvuka kwakhe kwabafileyo bazobandulela bahambe baye entabeni kwaba kuhle ke ukuthi baye. Ngoba uJesu wehla khona wahlangana nabo kuleyo ndawo ethi ngiphiwe onke amandla emhlabeni nasezulwini. After the resurrection, Jesus sent a message to the disciples: "Meet me on that certain mountain." It was good that they went there, for it was there that Jesus, just before his ascension, could say, "All authority is given unto me." Uma ufuna ukuhlangana noNkulunkulu uhlangane noJesu Kristu, If you want a meeting with God, with Jesus Christ, kufanele ukuthi ube khona kuleyo ndawo ayikhombile. you must be in that place that he has pointed to. Uzohlala ingunaphakade uzufe ungambonanga ungahlangani hlangananga. Otherwise, you'll spend your whole life and never meet him. Ziningi izithembiso ezikhona eBhayibhelini. There are so many promises in the Bible. Omuntu athi ke ngilindele ukuthi nokuthi kwenzeke lokhu ngoba wasithembisa uNkulunkulu. And you'll find a person saying, "Well, I'm expecting this and this to happen because God promises it in the Bible." Kanti keke kwenzeke. But it will never happen Ngoba awukho kuleyo ndawo uJesu ayikhombayo. for you do not fulfill the condition of being at the place where Jesus points to. Ungathandazela umhlaba wakini. You might pray for your country or your area Uthi uNkulunkulu usebenza and ngomangaliso. say, "God, work mightily." Kodwa wena uma ungayithobi, wena uma ungakwenzi lokho akushoyo uJesu uhlukana nezono, But if you are not, ungathandaza uzubhubhe ngeke kufezeke. if you are not found doing what Jesus says and parting from sin as he says, you can pray all you want, it will never come to pass. Every promise in the Bible has got a condition. And you can pray till doomsday. It will never go in fulfillment unless you fulfill that condition. All the Christians in the world are praying, but what is happening? The devil is taking over and doing what he likes. Because the Christians, they quote the proper promise, but they don't fulfill the condition. Abazalwane emhlabeni wonke bayathandaza kodwa akwenzeki lutho. Esikhulisa lokhu uSatan uyazenza izinto zakhe ngoba abazalwane abakwenzi abayenzi intando kaNkuluNkulu. Ungathandaza uthi hawu uNkulunkulu usithembisile. His promise doesn't mean a thing if you don't fulfill the condition of that promise. Ngaphandle kokuthi ulalela intando yakhe ngeke isithembiso ngeke sikusize. Abelusi ke basuke bathi asiye madoda ake siphuthume sibone okwenzekile. So the Baze shepherds basho ngesiGiriki kuthiwa bahamba ngokushesha, hayi ngokuvilapha, hayi ngokwenqena, hayi kube ngathi batshala amazambane, bathuphu baphuthuma ngokushesha ukuthi bayibone lento eshiwe izingelosi. The shepherds said to one another, "Let us go and see this." And it says in Greek, they made haste. They were not lazily dragging their feet, but they were eager to get there as quick as possible. Uma befika khona bayifica leyo nto ayishiwo leyo ngelozi enkulu yenkosi. And when they got there, they found it was exactly as this chief angel had said. Ingane isongiwe ngengubo. The baby was wrapped Imbesiwe. In swaddling clothes, Ilele emkhombeni wey'nkomo. Lying in a manger for animals. Njengokuba yayishilo leyo ngelozi ujenene wasezulwini. Just as this heavenly general had said, Kwaba njalo ke. It was truly so. Uma befika khona, So when they got there, sengizokusho okungabhaliwe ezulwini ela ezwini. Now I'm going to say something that is not written here. Bayikhothamela. They bowed, Baguqa. They knelt, Bayikhothamela leyo ngane. They knelt worshipping the child, Beqonda ukuthi uMesiya lo understanding, uyinkosi ophethe konke esandleni sakhe nempilo yethu isezandleni zakhe. This is the Messiah. This is the one who has our lives in his hands. Uye osithethelela izono zethu. He is the one Asihlanze ebubini bonke. Who forgives us our sins and washes us from all iniquity. Basuka And then they went. khona lapho From there, bephendukile, having repented, besindisiwe, converted, saved, bakholwa they believed. umsindisi, They believed in the Savior. bakholwa umkhululi, They believed in the Redeemer, uMesiya, the Messiah. Bakholwa They believed umntwana kaNkulunkulu. In this child, this baby child of God. Kusho ukuthi lukhulu lolu suku alukho olunye obelifana nalo kuze kube leso sikhathi. What a great day it was. No other day comes close to it. Before that, there's never been a day of such great importance as this day. And Ngaphambi blessed are those eyes that saw him. Abusisiwe lawa mehlo ambonile. Angazi ukuthi wena usuwambona yini uJesu I wonder, have you seen Jesus, Kristu Christ, Mesiya Messiah, oyinkosi the King of all yamakhosi kings? Ngoba uma wambona For if you've seen him, uyoguqulwa ke ngokupheleleyo. You will be transformed, regenerated completely. Uma uyithoba ezinyaweni zakhe, If you bow, uzilahle uvume ukuthi uyisoni kodwa uma uyiqhenya uyiphakamisa uzibona ukuthi uwutho uzoqonda esihogweni. If you bow to his feet, admitting that you are a sinner, you are saved. But if you have any pride, your haughtiness will send you straight to hell. Basuka bamxoxela uJosepha noMaria konke abahlangane nakho ngoquqaba lwasezulwini ngamasosha asezulwini nengelozi enkulu eyakushoyo. The shepherds then related all that they had heard, all that they had experienced from these, the hosts of heaven, and the heavenly uMaria soldiers. Noma eseyingane noma i-teenage wathatha konke wagcina enhlizweni yakhe. Ubusisiwe lowo muntu olizwayo izwi lenkosi alibambisise angalidedeli. Mary took all of this and stored it up in her heart. Blessed is that. No wonder she is blessed. Blessed is the person who stores God's word and does not let go of it. Emva kwalokho baphindele emuva. After which the shepherds returned. Kodwa lalela ke. But listen, Qaphelisise ke abakwenzayo. Take careful note of what they then do. Bathi bahamba. Babayalela bonke abantu ngalokho abakubonile. They went and they shared with everybody what they had witnessed and saw. Sizwile ikhwaya elicula Seen. Ukuthi bangena ikhaya ngekhaya babaxoxela ngalokho abakubonile. You've heard the choir singing that they go from house to house sharing what they have seen. Behluleka ukuthula. They cannot keep quiet. If you claim to have seen Jesus, the Messiah, the Christ, the Lord, and you keep quiet, you don't tell other people, I must say, you're a liar. The truth is not in you. Because if you have experienced the Savior, the Messiah, the Redeemer, the Lord, you can't keep quiet. If you don't tell other people that you are a Christian is a lie. Get that straight today. You're a liar. You're on your way to hell. You can't keep quiet. If Christ is real to you, if you've had a meeting with him, ngiyakuzwisisa lokho. Ngithi namanga uma nithi nahlangana noJesu uma ningasuki nibatshele abanye abantu ngaye. Ubona umuntu eyesihogweni bese uthule, awumkhuzi, awumtsheli iqiniso, unamanga ukuthi wena ulikholwa, awusilona ikholwa. If you do not witness to others, if you see people on the way to hell and you stay silent, it is a lie that you're a Christian. Lalelani nina nonke nishoyo ukuthi niyakholwa. All of you who say that you are believers, listen carefully. Uma ningabatsheli abanye abantu, If you don't tell others nibona abantu beyesihogweni on the way to hell, bedla izono, busy with their kodwa sins, nibakhuzi, and you do not rebuke and speak, ninamanga ukuthi niyakholwa, nikholwa. it is a lie that you are believers. You are not believers. Uma wahlangana noJesu If you've met with Jesus engumsindisi wakho, as your Savior, enguNkulunkulu wakho, your God, eyinkosi yakho yamakhosi, your King of Kings, bese uthule, and then you're silent. I'm not apologizing for calling you a liar. Angixolisi ngokuthi ngiqambe ukuthi ungumqambi manga. Kuzokwenzeka lokho okwenzeka kubelusi It will happen. behlangana noJesu baphindele emuva baxoxa ngaye baze bamangala bonke ngalokho abaxoxelwa belusi. If you've truly met with him like the shepherds did, then you will want to tell everybody about him. And the people marveled when they heard what the shepherds had to say. Yebo, kuyindaba yabafundisi, mhlawumbe wena uthi akusikho kwami phela lokho. Okwabafundisi ukutshela abantu nokushumayeza abantu. Maybe you say, well, that's not for me. That's for preachers, for ministers to have to share and to witness and to speak. Kunjalo. Yeah, that might Kodwa be so. wonke umuntu ohlangene noJesu Kristu akakwazi ukuthula ngaye. But every Noma single, ebona abantu besihogweni akakwazi ukuthula, uzokhuluma ngaye. every single person who's met with Jesus cannot be silent. They must speak of him. UKhisimusi wokuqala ke lowo. That's the first Christmas. Wena usuhlanganile nokhisimusi. Have you met with that Christmas? Usuneminyaka emingaki? How many years old are you? Usuhlangene nemkhosi kakhisimusi kangaki na? How many Christmases have you celebrated already? And have you ever experienced the real Christmas and that your life testifies of it? Wake wahlangana neKhisimus wangempela futhi impilo yakho iyakhuluma ngeqiniso lalokho. Mana ukutshela abantu ukuthi likho ulikholwa, ukholwa uJesu Kristu, amangahlaza lawo. If you haven't, then stop telling others about Jesus because you're speaking lies. Uma wahlangana naye If you've truly noma met with him, kwabasestebelweni, if you've truly met with him, even if it was in the stable, kukhona ukuzokwenzeka kuwe. Something happens to you. Kuzoba khona ukushizekela leyo nto. There is an enthusiasm for this. Lapho bezwa ingelozi enkulu ikhuluma, When they heard this chief angel speak, kwafudumala ngaphakathi. Their hearts- Bake bathi ake sihambe, bahambe ngokushesha, ngokuphuthuma, hayi ukuthi bayihudule, bahudule nemlenze, uthi awu kodwa ngiyesaba ukubatshela abantu ngenkosi. Kufanele ukuthi wesabe ngoba kusakhona usathane enhliziyweni yakho. uJesu akakangeni, akakakhululi emandleni obumnyama. Their hearts were warmed to such an extent that they wanted to see and they wanted to share. If you don't have that desire, if you're not sharing this Christ, this Redeemer, then I have to say Satan is still in your heart. You need to be liberated. Kuzovutha umlilo la ngaphakathi Fire will burn inside you uba wahlangana noJesu because you've met with Jesus, uKristu, the Christ, Mesiya, Messiah, oyinkosi. the King. Ngeke uthule. You cannot be silent. Noma ubabona abantu beduka, And if benza you, izono, awukwazi ukuthula ungabakhuzi if you see ngoba wahlangana noKristu. Others going astray, you cannot be quiet. You will want to share, for you have had a true meeting with Christ. Sengiyayeka manje. Now I leave there. I stop there. Ngathi ngizoshumayela kafushane. I said I'm going to preach a short sermon Ubaba bakhululeke laba abashiyayo namhlanje so that those who are leaving beya le kwamanye to amazwe. preach in other countries can leave earlier on time. Kwangathi lo khisimusi May this Christmas wanamuhla of today kungaba ukhisimusi wangempela, be a real hayi Christmas, yokufarisa, hayi ngokuzenzisa, not a kodwa uyishizekele le ndaba, uyishizekele. Not a Pharisaical one, not a hypocritical one, but that you burn for this matter. What a pity if you claim to be a Christian, but you've never experienced Christmas. Kuyadabukisa uma uthi ungumzalwane kanti awukahlangani neKhisimus yangempela. You haven't been there where Jesus was born. That's where it starts in a Christian's life. Awuzange uye emkhonjeni lapho uJesu ezalelwa khona. Kuqala lapho ke kuyo impilo yomzalwane. Ungasho ukuthi cha phela akusiyo umfundisi, Angiphiwanga ukushumayela, angiphiwanga ukukhuluma ngakho. Don't say I'm not a Ukuze preacher. uthule uthule ngoba awukamboni Don't say I'm not a ukuthi minister. ungubani. You are quiet, you are silent because you haven't yet seen him and truly experienced him. May God grant that you won't be a board any longer, just pointing the way, but it's not real and genuine. You're not there where you're pointing to. Kwangathi uNkulunkulu angasipha sonke ukuthi singabi ibhodi lomgwaqo simi khona siyakhomba endaweni eright kodwa asiyikhona. Kodwa sibe njengalabo abelusi But rather abezwa ingelozi enkulu kaNkulunkulu. Let us- Bezwa uNkulunkulu wavula amehlo abo. uNkulunkulu wavula amehlo abo babone. Let us rather be like the shepherds who heard, their eyes were opened, they could see. Now in closing, have your ears been opened already? Indlebe zakho sezavulelwa na? Have your eyes been opened? Amehlo akho avuliwe na? If not, you are doomed and damned forever. You're Ngaphandle on your way to hell. kwalokhu uya esihogweni ingunaphakade. Ngaphandle kokuthi kwenzeke leso simanga kuwe, vuleka amehlo, thinteka amadlebe, uqonde khona phezulu. Unless the miracle happens that God opens your eyes and opens your ears and that you understand the things above. That's a real Christmas. IKhisimusi langempela. Anything else is just nonsense. Konke okunye akulutho. Asithandaze. Let us pray. Asukume Shall we sime stand ngeenyawo. to our feet and we'll pray? Ngijulise Nkosini othandweni lwakho Othandweni lwakho yandisa yandisa kimi njalo, kimi njalo kimi njalo ukuhlakanipha ukuhlakanipha kwakho ngijulise Julise Nkosini, Nkosini Julise Nkosini, othandweni othandweni lwakho, lwakho othandweni lwakho yandisa yandisa kimi njalo, kimi yandisa njalo kimi njalo ukuhlakanipha ukuhlakanipha kwakho. Sikhawukele Nkosi usenzele umusa ukuba lolu suku lwanamhlanje lukaKhisimusi kube uKhisimusi lwangempela. Be merciful to us, Lord. Show us grace that this Christmas day would be a true Christmas for us. Kube uKhisimusi wangempela empilweni yethu A real lapho Christmas. kuqulwa zonke izinto okudala kudlule konke kube kusha. In our lives, so that the old would pass away and everything become new. Amen. Amen.